Bien chicos, ya después de haber revisado la caja, vamos a abrir esta cosita. Que bueno, realmente solo hay que quitar el funda, pero vamos a abrirlo. Todos chicos, sean bienvenidos a este nuevo video. Bueno, lo voy a volver a repetir porque quería pedirles un favor. Van a ver el unboxing de este carrito, pero quería pedirles un enorme favor. No estoy subiendo videos como vieron durante 2 meses. Cuando dije que iba a subir una semana, perdón por eso, o sea, les dije, voy a subir cada semana y subí cada 2 meses, perdón. Bueno, quería pedirles un favor que en estos días que estuve, meses que estuve inactivo, conocí a una persona y quisiera apoyarla un poquito. No tiene canal de YouTube, pero tiene TikTok. Así que me encantaría y me gustaría que fueran a apoyarla a su cuenta de TikTok. Se las voy a dejar por aquí, en toda la cara de Rayo McQueen aquí. Por favor, síganla. Y voy a intentar, en el siguiente video les voy a decir, le voy a preguntar si ella llegara a 50 seguidores, grabaría conmigo unos videos. Y si acepta, les voy a ir comentando aquí. Le voy a preguntar, bueno, no sé. Y yo les comento si sí o si no. Vale, pero por favor, vayan y síganla. Otra vez se los dejo aquí. Síganla y denle corazón a todos sus videos. Muy bien, ahora sí, los dejo con el video. Hey, muy buenas a todos chicos, bienvenidos a este nuevo video. El día de hoy estamos aquí y bueno, vamos a hacer otro unboxing. El anterior fue el de Control, que de hecho aquí está Control, aquí abajo. Pero bueno, ahorita se los enseño. Bueno, este carrito me lo prestó mi amigo Julian, que les voy a dejar por aquí su canal, aquí arriba. Muy bien. Y bueno, me lo prestó para hacerle un unboxing. Vamos a hacerle un pequeño unboxing. Bueno, pero como siempre, primero vamos a revisar la cajita. Ya le quité el Durex para que sea más rápido. Pero bueno. Y sí, me cambié de habitación. Muy bien. Ahora ya puedo tener aquí mi colección. Luego se les voy a mostrar en un video aparte, pero bueno. Vale. Tenemos aquí que dice coche de fricción, Rayo McQueen. Para mayores de 3 años. Yo tengo años, no sé cuántos, pero tengo años. Coche de fricción. Ay. Coche de fricción. Rayo McQueen es lo mismo, ¿no? Sí, coche de fricción. Cars 3. Y la lucecita molestando ahí, muy bien. Bueno, dice ahí coche de fricción, Rayo McQueen. Fricción hacia adelante repetidamente y suelta. Otra vez de la marca Toymark. Completa tu colección. Cruz y Jackson no vienen incluidos en este paquete. O sea que es igual de fricción hacia adelante como Control. Muy bien. Pues ya. Un pequeño revisada de la cajita. Y ahora vamos a abrir esta cosita. Muy bien. Listo. Esto aquí. Cajita aquí. Mejor aquí la caja. Y vamos a ver esto. Así se ve fuera de la caja el Rayo McQueen. Ahí está, se ve muy bonito, la verdad me encantó este McQueen. Y bueno, vamos a verlo y ahorita lo vamos a detalle. Aquí dice, ahí está el logo de Toymark, a ver si enfoca. A ver, enfoca. Quiero que enfoques. Ahí dice, ay, bueno, a ver, espérate. Ahí está Disney y Pixar Toymark. Y perdón por si he hecho los perros. Esta es la parte de abajo del carro.
Rusty, por lo que estoy viendo, tiene muchas cosas. Tiene todas las cosas del Rayo McQueen. Rusty, número 95. Lightyear. Bueno, ahora sí vamos a verlo detalladamente. Vamos a poner una foto por aquí del Rayo McQueen en la parte así. Vamos a ver. Y vamos a ver si coincide todo. Bueno, primero el logo de Rostis. Bueno, iba a decir, tengo aquí... De hecho sí, aquí tengo el de el Rayo McQueen. Y creo que sí viene por la parte de enfrente. Idéntico. El logo de Rostis viene... Aquí les voy a poner una foto del logo de Rostis. Y son idénticos, ¿vale? Ahorita vamos a ver su funcionamiento y todo. Las calcomanías, aquí vemos una de la Copa Pistón, de Octane, RPM y más. Son varias, el 95. Y las ruedas contienen las letras de Lightyear. Oh, poca. Y vamos a compararlo junto a Control. $95. Y vamos a probar su funcionamiento, así que vamos a quitar esto. Y ahí es por lo que... Muy bien, vamos a quitar todo lo que está en la mesa. Esta vez no vamos a salir, esto va a ser para hacerlo un poquito más rápido. Así que bien, estás aquí. Enfoca. Aquí está el Rayo McQueen. Muy bien. O sea, no le estoy dando muy fuerte porque se va a caer. O sea, vean, está chiquito pero está bonito. Y vamos a compararlo con Control. Bueno, no, realmente mejor no. Miren. Pero es... La caja es casi idéntica a la de Control. A ver, entonces, esperen un momento. Y bueno chicos, aquí está el Control, que como ven también es de Toymark. Está al revés, pero bueno. Y bueno, o sea, si quieren ver el unboxing de este, lo tienen en el canal. Y bueno, es que es idéntico realmente, vean. Pero bueno, o sea, ya ven, aquí está, más o menos para que vean las medidas con los otros carritos, con el carrito a fricción. Y bueno chicos, eso sería todo por el video de hoy. Y bueno, nos vemos en el próximo video. Y perdón por no haber traído videos. No sé qué día suba esto, lo estoy grabando el 1 de enero y no sé cuándo suba este video. Yo, conociéndome, lo voy a subir por el 3 o el 2. O sea, mañana. Y bueno, recordad seguir a mi amiga. Vale, y bueno chicos, adiós, los quiero mucho y nos vemos en el próximo video. Adiós.